Shalom madita saluhna. Selamat hari Minggu. Dihamu amanami dohot inanami. Alanay mulat tanama parminggota tapahohomma. Martangyang mahita di bagasar rohatabi. Amen. Tapuji Tuhatta maredehita sian nomor 20 ayat seda 1 ayat 3. Jesus Son, asa masih amuluan, iperumah Tuson, jalan mapandubuan, nitondim tuton dinami, unang maparuan amin. Ulum rohana bibi, nampak pinung Tuhan amin. Mulut sorotan dimi, menundangi Tuhan amin. Ikon hono paturehon, dengan amin sidikion. Sunang siang di mata, hati urun siang kijang. Bentuk tanah badiai, ana maha ujahan, nihapun siaoni. Ale Jesus ay matahu, salamat imahaun, asahon hapon siang, libagas ang rohangku, sa paringgas marohangku, manguloy di hatami. Asa mawas di podamu, songon si Mariai. Tatangihon ma patik ni debata di parminggota sadarion. Ima patik perjulu sahat rodi patik pasapuluhon. Patik perjulu ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakub ahu bainommu debatam. Patik padohon dan jadi ganomu jala dan jadi sumamu. Manang aha na di banua kijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan, aik na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon dan jadi dohonon goarani debata yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna. Laos tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosatta. Songonondo hata ni Jahoba unak ko mabiar ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin.
Sonang di lambung Yesus, sonang rotusi, unang mehoma biya, lawan dapotoni, tokton di johon Yesus, sarungaho tuao, tarikon haulumon, jalan posiu, sonang di lambung Yesus, sonang rotusi, unang mehoma biya, lawan dapotoni. Sonang di lambung Yesus, rapita waktusi, inganana umuli, di lambung nai, aiduna di paradi, asunang atai, asa marhasunangan, narotu Jesusi, sonang di lambung Yesus, rapita waktusi, inganana umuli, do di lambung nai. Tahati dakkon maha porsiaut tai, songon nani hati dakkon ni dongatta sa porsiaun di sadok porsilatus, nama te terpajal doi bana di hau pinor silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima imana pa ima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na suara suda. Amin.
Selamat hari Minggu madihita saluhut nasalom. Tikting Minggu tanggal 30 Oktober 2022. Na parjolo guarni mingguta sadarion ima Minggu 20 dung Trinitatis dohot topik Minggu guruhon na dinggan pasohot najat. Dapat dua hon par hobas di Minggu sadarion 30 Oktober 2022 boy mata jaha di tikting Romawi tolu tikting namasa nomor sada rapot program tahun 2023 AKBP Harapan Jaya. Berikut jadwal rapat program tahun 2023 yang akan kita laksanakan. 1. Rapat perencanaan program dan anggaran masing-masing seksi kategorial dimulai tanggal 23 Oktober sampai dengan 13 November 2022. 2. Hasil rapat seksi kategorial dibawakan dalam rapat tingkat dewan dimulai tanggal 13 November sampai dengan 20 November 2022. 3. Hasil rapat tingkat dewan akan dibawakan dalam rapat Parhalado pada sermon Parhalado hari Kamis tanggal 1 Desember dan 8 Desember 2022. 4. Hasil rapat Parhalado akan dibawakan dalam rapat Huria hari Kamis 15 Desember 2022 masuk pukul 18 WIB tempat aula gereja. Tatangyakom marapot penyusunan program kerjai boy mardala denggan bahan pasangap guarni tuhatta. Napaduahon peliat tujolo sadarion Minggu 30 Oktober 2022 di Minggu Manogot Aria Dohot Botari Huriatta papungu peliat tujolo dung sidung jamita marhite amplop si pasahatotta tu diakoni sosial Huriatta. Sialani tapasaha ma peliatta na duminggan. Tolu na barbagas. Tikting paduahon di hari Sabtu 5 November 2022 pukul 8 di Gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya di Patu Pado pamasumasuan perbagason tuanak dohok boruni Huriatta. Ferry Barimbing, anak niamata Rio Barimbing, tubuh ninatai Nurhayati Buru Hasugian, Sian Huta, Jalan Pramukasari Sada, nomor 22, Rawasari Jakarta. Ruas ni HKBP Napitupulu, Resort Persabilan Distrik Opat, Tuba. Dohot Orwana, Yunisara Buru Siregar, Buru niamata Lungguk Siregar Nahinan. Dohot tubuh ninata Roida Swanti Burmanurung Sian Huta Ujung Harapan RT 03 RW 47 Babelan Bekasi Sian Wilayah Galilea. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Paupaton danak nasorang Nadia hari Senin tanggal 24 Oktober 2022 di bahasa-bahasa Tuatta dosa danak bawa dia mata Sandro Herianto Simajutak doho inata Leilana Boru Butar-Butar Sian Huta Jalan Durian nomor 30 RT 002 RW 010 Kapling Rawabugel Marga Napatuluhon untuk memberi kesempatan kepada panitia dalam mempersiapkan segala sesuatunya agar lebih baik dan menyusun rangka acara pesta sesuai dengan harapan jemaat agar nantinya jemaat boleh bergembira dan bersukacita dalam mengikuti pesta tersebut. Napa 10 paton tonani sinode godang HKBP boy manno jahaon sidung majaha tikting. Napa paton Romawi parhepengon ni Huriatta di mingguon boy mata jaha di tikting saldo kas ni Huriatta per tanggal 30 Oktober 2022 sebagai berikut. Huria diakoni
Rp258.544.467. Gotilon Rp50.900.000. Pusat na Rp6.262.500. Distrik Rp6.823.000. Pembangunan Rp2.400.000. Transitoria Rp9.550.000. Sarana parkir do dalan Rp70.250.000. Laos ni sosohom matu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pelia bulan atabe pelia permingguan virtual na tapatupa di bagasatta nang jaji imat tabe tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriatta na palimahon ulang tahun torop ni ruas huriatta na marulang tahun di mingguon gudangna tul plopat talak parhalado doho ruas pasahato selama ulang tahun hata ni debata nama dok di poda 10 ayat 27 biar mida Jehova mangudut ari-ari alai jepek do anggo akka taon ni parjahat songani matikting namasa di huriatta di bagasan na saminggon tuhatta ma nama masu-masu saluhutna hujaha homma tona sinode godang HKBP paonop-lonopon tuhita saluhutna hujaha ma inti-inti nama upasahat tuhita saluhutna tona ni sinode godang HKBP paonop-lonopon madapotton na hinaholongan sude ruas dohot parhalado ni HKBP diingadat tabi asini rohama dihamu dohot dame siat dibata amatta dohot sian anakna Yesus Kristus tuhattai amin tapuji ma tuhatta Yesus Kristus raja ni huriai nasai marsihohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana dinasa ragam ni pakkobasion tai di bagasan pangaramotan nai nang perdalanan ni sinode godang HKBP paonop-lonopod di perhutaan seminarium Sikoholon Tapanuli Utara di bagasan ruhut ni hahipason na marpardomuan tu COVID-19 sinodangan ni tema marsi urupa mahamu mamorsan akkanaduk doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus dohot subtema marhite aturan dohot peraturan na duminggani HKBP marhiras ni roha pahisatton pakkobasion ni partikian digitalisasi marhite temaon dohot subtema dihirim do asalam marsiurupak kita diragam niakka ulaun parhuriauni tarida do pakisat ni pakkobasion ni HKBP sian berita jujur tahun na pinadar ni opui eporus lamartopi do usaha dohot parsitutuan ni huriatta manggohi tanggung jawab tudana pensiun HKBP nunga di papungu huriatta lobi 121 miliar rupiah manggarar utang tudana pensiun ikon lunasatta dope 7,7 miliar rupiah mangalunasi utang tai tatotopon parsinode ditotopon parsinode do asa marhusor dana pensiun manfaat pasti gabe dana pensiun iuran pasti mauliate ma di pasahat sinode godang tusude ruas dohot parhalado ni huriatta na dohot mangurupi dana pensiuta akup ni upamasa ni hamamasa ni pandemi COVID-19 lam tuhisakna do hatawon ni huriatta
memakai teknologi informasi. Bagas do dihatai di sinodei dalam pasauton sentralisasi parhepengon ni HKBP dung jolo di patupa akka pakatayon na bagas ni ganuk tirket ditotopon sinedogorang do balga ni situhukon ni huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi parhepengon ni ganuk huria tu pusat laho manuhuk program resort distrik dohot hatopan songoninang manuhuk parbalajon ni sude pangula ni HKBP na pinabangkit ni Eporus jala 45% narima tading di huria si pakeon tu program pakobasion ni huriai nunga sadia leleng di hasiholi huriatta hasasau ni sentralisasyon alai tahirim marhite sentralisasi parhepengonon lam hisat pakobasion ni huriatta mangaleho dalat tu sude huria dohot pangula patupa akka inovasi dohot kreasi laos mangotap akka hamaolon na marhadomuan tumutasi pelayanan dohot dana pensiun dung mamolus panigation turang tutung takas di tirket huria resort dohot distrik ditotopon sinodagoreng do amandemen 4 aturan peraturan HKBP 2002 paringgaton akan namarhadumuan tu hahwason tu sinode godang 2024 dohot sentralisasi parhepengon songonima parhadumua tu parhepengon ni parheheon ni teknologi di pakobasion ni huria pakeot tama amandemen aturan na baruon mamuka sian sada Januari 2027 taingok ma hatani tuhatta di Jeremia 20 sia ayat 10 sada nama dok ainunga takas huboto sakap akanahu kusukupi taringot tuhamu ninna Jehovah sakap hasonangat dotahe ndada tuhamagoan asa ahuma mangalehot tuhamu ujung ni hinalungum muna songonima hatas yang tabi mardongat tangiang atas guar ni sude Epurus HKBP Padita Dr. Robinson putar-putar pauliate ma dihita saluna songonima tikting namasa dihita salum horas madihita Yesus lehon hatorangan habis taran mengatusi hatami lehon mata nama nida duhut roha na umboto dalami usatuk maladupun buhimi berdalan hami asa digongkomiton dimimahami Ganu parima ajari aminadi hauton hidupe asalam siami usabindo hangoluan nami lumili lembar
Sai martua manasida nama bahe Jesus aposanai autung surah Allahita Jesus ibai persigantungan tai oleh Jesus sai patugu hamina di perperangan asa dapat di ujung kemenangan. Sai tangihon oleh Tuhan mulu martangi yang kami betuho pasu marlobian lehonanmu tunaromano potho sai dungani namami asado di papadanan iyahami sahatro Tuhan sonangan. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akati ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salom. Oras. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni masya buku panurirang Yesaya. Bidusada ayat 10 onom rodi ayat 20 kujahama di tonga-tongata. Marburi mahamu urasihamu dirimuna pahola kamu mahina roa ni pabahena muna sia jolo ni mataku pasohotamu ma majahati guru hok kamu mama bahena denggan lului hamu ma uhum pitori hamu manani rupa patikosamu ma uhum tu nasopot somarama odingi hamu akan mabalu dungi sairo mahamu asa mardabu-dabu hitan ninna jahoba tuk surararado samuna songonabit bunga dap-dap botardo bahenoku songonita nakperara songonabit hasubba gabe songokapas do muse moloringgas samutu mangihon dohot mangihuton sai panganom muna do hinadenggan ni gogo ni tanoi alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni podang do hamu sogot ai pamangan ni Jahoba do palubahon ima saha ni pajahota adong do siap tongat-tongat tahun nasumar dosa sudiru mardosa te adong do siap tongat-tongat tahun na manabuni hodosana nuaing siap donganna jolma adong ala saya marsi ajar do mamuka sian siadam doho si hawa manabuni hodosana unak tarboto tu debata dungi martabuni di balik ni hauna bolon dietong nauk siding adong dosia tongat-tongat tahun na merasa tertekan alani dosa nani ulana na jolo manang dia katiki nasalpu ala songon pinasa lam ni sipanon ni bunihonon lam leleng boyang guon manak songon durian alai tertekan jiwa perasaan omma guarna na merasa berdosa naing pinapuas adong rasa maila
adong rasa mabiar. Alai dia dopan ni dia bata patar do sude. Molo adong pe nuaing teknologi CCTV nama mereng boi isaran ka jalan raya boi diboto kesalahan-kesalahan di arena salpu diputari di rekaman patar tarida alai adong dope kelemahan-kelemahan ni teknologi on. Songo di pengadilan na viral nuaing pengadilan ni si FS buido diagohon unak tarida diagohon rupani alat-alat bukti akka CCTV dohok teknologi dohok dia maun unak tarida alai yang go diadopan ni debata patar sude dada holan na boy idaon ni si malolong mata perdagingon alai dohok na dirohatai patar si tutu imana masa nabi nereng ni debata Jehovah di bangsa Israel hati hai di pajowo di pabakit debata panurirang Jesaya tu parsuruon na balga alanung ngamat jorbu di ida debata akadosa halum lamon pitur di bidusada do di hatahon pertobatan ni bangsoi molo naeng mangolu muba manang mago bertobat atau mati mace koras itu tu ayat 10 onomi mungkin berupa ditampil hon ayat 10 onomi ada ngopat hataulaon kata kerja namar perdomuan tu dosa opat dia mai na parjolo marburi na paduahon aha uras manguras na patuluhon paholang paupaton pasohot marpardomuan tu dosa marburi mahamu urasi hamu madirimuna paholak kamu mahinaroa ni pabahenamuna siat jolo ni mataku pasohot tamu mana majahati tu pribadi-pribadi doon hasahatan ni hataon waing tu hita nama secara pribadi ditulang ati-ati tai ini merupakan satu meditasi perenungan ikut jahaot tahun jala dohonota gowarta gowar hatutubutai di rohatta marburi mahamu ninna di nama jahok kita gowarta doi tu hita secara pribadi manuaingon manguras anggo marburi ngata boto teh membasuh mencuci alai manguras huingot tiki remajau rak doho opuku ya do hami mardeke deke mas ya huingot adong 1000 ekor anak-anak nai anak ni deke husuak kami di syatar mon somalna anggo ono bulan paling labak de ono bulan ngapanen ngaboy gadi sobeto alete malah ho panen ma sia 1000 ekor danggo be 100 hirau 40 tu 50 ekor namaon songgok doroha alanin naroha ngai ko panen manggadis ma dapotam ma ani etong-etong atong bahama remaja tutu adong madapok bonus sosial pungon hape dang adong harugian do buasa dengi di pamana ternyata adong haruting ikan gabus tiki nama ngurasi hami payasonon payasoni dope belaho panen dapok maharuting bolon sonasinuan non so binoto siya dia haroroni omma napasudahon
mangal tupi dekkion asa di do opungomma ikut takas do hita manguras lahomanuan dekke parsiajaran maun dinna ima anggona sebelum ni manguras do hami ale dang apala marsitutu romo pungon waeng di musim arilogo hurasami maon pasobuhami ma koring manakas dung jolo di payas adorak somanua dekei gudang goda apo takka adonggo sibahut adong akaharuting na bolon sadok takas maun diuras dipayas dung manang na 3 minggu di pasobu koring manakas situtu ipe asabinay museaik dungi pinamasuk ma dekkeo dekke mas bato ho matong dah duk pinay mo no bulan dak pola piga be namago manang namate tangadong betong be na mangaltup dangadong be akaharutingo betong na mabuduti pitor lao rohaku nanido ni turpuho songonima di rohatao macai godang songon haruting akasibahut na boy mangal tupi nadenggan nauli nadenggan dia maharutingi harwa buas nasongo si marememe mabaduti akaemei imana somal taguari hosom teal elat late akom manuai alai mana masa hati hani bangsa Israel luba-luba dorak so terbuang go penasida ngajonok betikine ko terbuang tertabat tu Babel alai di lubahon unak sangamate hamu pau bama berek kamu masih haholonga akahahanggi muna doinina ala Israel selatan maon ngabula 2 behati hai doho utara alai ngabula 2 ope masih haratan nakpe naong bola 2 ngabulus be marsirang be harajau ni halahan ngasing be rajana ngasing be udang-udang nasida di utara alai di selatan tong masih haratan nasida apalagi matuaka nasopot somarama nasopot somarina tuaka na mabalu dinna molo adong masa parkaro si talu-talu maon lem ditidus na gogo manidos na gali na mora manidos na pogos hapedang di boto dang adong be pangalu-aluan ni halahon di portibion alai langsung tu banua gijang manasida mangalu-alu laos ido gogo mabahero de bata pasahatol luba-luba nai anggoso mubahamu anggoso dipayasamu dirimu anggoso mangurasamu anggoso dipaholak kamu hajahatos yang mataku anggoso dipasohot tamu akadosai tuhamate yang mahamudinna keras alai ima dengan bahasa ni debata Jehovah para sirohana sumurung nakpe di padar tidak berakhir dalam kematian dan merujung di hamatean akan aporseai Tuhan tidak menginginkan berakhir dalam kegelapan alanima didok guru hok kamu mambabahen nadinggan kesempatan masih terbuka lului hamu mauhum pitori hamu manani rupa pati kosamu mauhum tuna sopot somarama odingi hamu makana mabalu ada diberi kesempatan dungadong naking luba-luba nama cekorasi sekarang masih ada kesempatan nang pe songodian waing jorbu ni dosata Roma hamu mardabu-dabu tuau ninna Jehovah tuk sura rara dosamuna songonabit
bunga dap anggo dihita halak bata kataroma narara pitor palta do nararanai palta situtu alai digobar homo songo dosai botar do bahenoku songon itak tuksura rara songon nabit hasubba gabe songon hapas do muse. Ini luar biasa. Di episteli nakin dilubah dutu hita sia buku Rom. Di Rom ono maya 20 tolu di epistel tai. Ayu patinohor ni dosa do hamatean. Alai basa-basa ni debatado hangoluan saliling-liling namar hite-hite Kristus Yesus. Upah dosa adalah maut. Sudedo hita. Name me pe dosa tai dos doi dosa nabalga sama dengan hamatean maut. Alai ala basa-basa ni debata manang boha pe rara ni dosata. Alani unak kolam mamereng dosa ni dongak kita malo. Memang pitor paltak do binereng dosa nidongan holanotik hasalan nidongan boy do pitor paltak idao ni ape di rohat tahun dosa tahun rodo hatan itu hatta unang manudu hotu dongan holas sada jari-jari mi manudu dongan pinomak tolu jari-jari mi manudu ho ido singok-singok tu hitan waing alai omma dengan bahasa ni debata Jehova ido tabona hita halak Kristenon. Sola gratiai. Molo diganup 17 Agustus pai mahot doakana di hurungan na di penjara grasi pembebasan keringanan hukuman siap presiden diguari grasi gratia hita majalo gratia grasi siap debata jala nunga di lehoni marhite mudarnai adong go pehita na soporsea na dohot kita di hokop Kristus Yesus nunga porsea hamu amanginang na dohot dohamu di hokop nunga porsea dohamu sikop pakokopon ni Tuhan Yesus di ngolumuna apakah saudara percaya bahwa karya penebusan Yesus itu adalah sempurna? Pasti. Sekali Yesus menyelamatkan karyanya sempurna sikop. Tidak ada noda, tidak ada cacat, tidak ada kekurangan. Jala didok, na porsea, ido na punah hanguluan saliling nililing na. Ati behabuti, aido doa nuaik tubanua gijang tu surgo molo mate au, gudang gope dosaku. Manusiawi deh. Alai tanpa sadar hita madok naso porsea dope hita naung sikop pakokopon ni Kristus di hita. Penebusan Kristus bagi orang percaya songo dia perarani dosana sikop sempurna. Alamalua hita dada alani pabahenan tukolan asini rohani debatado. Alai unak salah songo na di Rom di episteli. Gabe salah mangatusi atong behana ma bamardo sama hita ala ginonggoman ni asini rohai dada ginonggoman ni pati hihita ninna di Rom ono maya 15 nata jahai daoma anggoi kabui tabereng inoaing ngai palua be kamalua be sikok do nunga jala tay dehol deh dak pola ala di dosam ubain na sudah bongot 174 ayat 2 ta'au hodoi alai unang gabe songon huriana di Rom atong molo songoni mardo sama hitabah ayang gotong do alani asini rohang adi hokop daw ido ben rohatan itu haton ulahom manadenggan danga sama lua akan hinokop akan tinobusi ulahom manadenggan marburi hamu payasma paholang masyad dosa pasohok masyad dosa
jalai maganup minggu hita di paingot. Mengaku dosa. Laho majalo haluao ni. Karena setiap hari kita bisa terjebak. Dosa na tinutun manang dosa na so tinutun, dosa sehari-hari, marah, bohong, dan lain-lain sebagainya, membaik kita madabu tu bagasan dosa. Tetapi karya penebusan Tuhan itu sempurna, dipaingok dohita. Toktong, manesa dosa, marburi tu adopan ni dewata, ala ibana do nasikop pasaihon dosata. Amin martangyak kita. Ido tutuali Tuhan. Nunga ditubus soha misian hamatean saliling nililing na marhite mudar muna durusi. Tung macai jorbut rara dosa nami dia dopamu. Dosa na hulah kami sian haetehon nami di haposon nami. Patar dia dopamu Tuhan. Jala dipangido hodo Tuhami asa rohami di bagasan hapor seaon. Mano paso saluhu na itu adopamu. Narade manesa kadosa pangalausion nami. Alaholan mudar munadurusi donatuk manesa hami. Payasok kami sian nasa dosa hamatiani. Lani pargugui hami Tuhan di ngolu siganu pari marhite todi masa huulahok kami aka ulaon nadenggan hobartul lomoni roham. Ala naung ditobuso hami. Ala naung dipalua hohami. Asa mangulah hami, mangolu hami, hobartul lomoni rohami. Imana pinangidom siak kami marhite hatam sadarion. Mauliate ma Tuhan. Sepatugu rohanami makaporsiaiho. Suak songonia kadongan nami. Ruas ni huriam hutangi ako kami akayanakon nami. Na di parsikola saya parbisuhi Tuhan. Asaboy denggana ka parsikolana lumobi ditiki na maol na gudang na mangela kaya nako remaja na poson waingon. Saya lama jari na sida parbisuhi. Na soda potak kare jodo peale Tuhan saya lehom makaulaon na. Na boy pakyon na laho pasanga poko gabi pasu-pasu tu akada humaliang. Na untuk umur na marhasohotan na sodapo sirokap na dope toktong dohami roma ngido maporus tua dopamu say patongo maale Tuhan ka sirokap na songoni dohot keluarga kanong marumah tangga na makirim di hagabeon ni anak dohot boru tuhodo hami roma ngido maporus sasiro hamale Tuhan. Ditatap podo iluhu na huboto hamin nauli na denggan dosudia kasakapmu saya lehom makan nauli na denggan suak songoni aka ruas ni huriam na somarama somari na nama balu saya lehon gogo hai pasolas ni roha mauliate male Tuhan dok siat tonga-tonga nami ruas ni huriam na marsitaunon ala parsirangan hamateani naung nialapmu amanami amang situ morang songoni doho inanami inang boru sihano putakas boru daktagamon so marsak maheu sude keluarga na tininggalhon nasida pargugo ya le Tuhanapu li ala hodo pangapul na sumurung unang madele nasida ala naong tininggalhon na hinaholongan ni rohana sida. Saya pabenget tok-tok sude ke keluarga kayanak rodi pahopuna. Asi rohamale Tuhan. Nanga kadongan nami na marulang tahupe paingok mahami tok-tong siakodo saluhut denggan basa. Akan naulina denggan hai pasok gajang niumur mauliate male Tuhan. Ajari hami luhut na mamake akatiki ari-ari ningolu na pinasahak montu hami. Laho patu palomoni roham.
Atong ode bata Jahoba tuhodo pasahaton nami nang saluhut ka program ni huriam songoni dohot nanaing patupa pesta gotilo di tonga-tonga ni huriam sai ho mana patulus mangaramoti tu bagasa tangamuhu pasahat nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lain disomahita pasahat peleata tu diakoni sosial ni huriata mare de mahita. Jesus honam benau duhut na adong diau hugo duhut husaki sahut matut tangan mi sahat matut tangan mi. Sai rajai mabataki manang kasidangan mi sai patinggil bingguhi tumagihun hatami tumagihun hatami. Duhut tanga kita he naing manjamana ture duhut paisai naing tuktung mendelani dalan mon mandalani dalan mon. Hatanang sawaraki sai rajai madohoti sai dengan huhut sitong menhut takut sai tok-tok menhut takut sai tok-tok. Sere arta hepengpe buat madi hosude tondi nang pamataki ikut huluani ikon huluani. Pinangi domo tuhu rohaki pedohoto bahenon mutuhaki tung tuhu rajaon mi tung tuhu rajaon mi. Nadihirim ruhoki
Jesus hona punao, duhut na adong diaw, gugu duhut husaki, sahut matut tangan mi, sahat matut tangan mi. Sai rajai memataki, menang kasih dalam mi, sai patinggil pingguhi, tumangihun hatami, tumangihun hatami. Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale de batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon nadenggan dohon nasa libasa nama liutus. Upasahat tami masyana ni lehon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo megabe uap nahucus di jolom. Pasu mejala ramoti asaku parhasia kami pelean non. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana nilihumi, tuniladi pamataku, husanuhut guguki, tunisaluhut hataku, upasahat ituhu, nasat satok kudu. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho duna puna harajan, duhut hagugan, rudi asa ngapun, saliling di leling na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Atas nama Sude Pangulani Huria ni Huria Taha KBP Harapan Jayaon rap dohot sudia ka petugas ibadah tim musik multimedia namangula sadarion pasahaton tuhita saluhut na ruas ni Huriata nama dohot secara live streaming songoni nang na hadir di Bagas Joron. Selamat hari Minggu Tuhan Yesus mamasu-masu. Horas.